מיר הייבן אן בסייעתא דשמיא מסכת יומא דף ל"ה עמוד א'. לאמיר נעמען גאנץ אויבן. פרעגט די גמרא א קשיא, מאי פרווה? מיר האבן דערמאנט די כהן גדול, די צווייטע טבילה פונעם טאג, גייט ער די מקווה וואס איז געווען העכער לשכת הפרווה. וויל די גמרא וויסן, מאי פרווה? דער נאמען פרווה פון וואו קומט דאס? ענטפערט ער, אמר רב יוסף, פרווה אמגושא, פרווה דאס איז א נאמען פון א כישוף מאכער, ער האט געבויט דעם שטוב, האט מען געגעבן לכבודו האט מען געגעבן זיין נאמען. אנדערע זאגן וואס פשט, איך נעם א מקווה, איך נעם א צימער און איך גיי עס רופן על שם א כישוף מאכער? דאס קען נישט זיין. נאר ווילן זיי זאגן, די כישוף איז נישט טאקע געווען כישוף, נאר די כישוף איז געווען צו בויען אזא צימער, בויען א מקווה העכער דעם, די וואסער זאל קענען ארויף קומען, אן דעם מען זאל זען פייפס, און בכלל, נישט דא געווען קיין פאמפס, איז ארויף שטופן וואסער וויאזוי קען איך דאס טון? דאס קומט אזא חכמה, ס'האט אויסגעזען אזוי ווי כישוף, פארדעם האט מען עס גערופן אזוי. תוספות זאגט בשם המערוך, אז ס'איז געווען עפעס איינער וואס ער האט דא געגראבן אונטער די ערד, וואס ער האט געוואלט מאכן א לאך אריין די עזרה, מען זאל קענען זען וואס טוט דער כהן גדול אויף יום כיפור, ער האט געוואלט צוקוקן. למעשה חכמים האבן געכאפט וואס ער טוט דא, און מען האט אים באשטראפט, ווי אנדערע זאגן אז מען האט אים געהארגעט אפילו, אבער צו געדענקן וואס דער מענטש האט דא געטון, דער פרווה, האט מען געלאזט די צימער, מען האט עס געהאלטן על שמו, למען ישמעו ויראו, אזא זאך קען נישט געשען נאכאמאל, פרוביר נישט מאכן קיין חכמות, גיי נישט זיין קיין אויבער חכם, וואס מען דארף טון דארף מען טון, וואס מען דארף נישט טון דארף מען נישט טון, און פאר דעם האט מען עס גערופן לשכת הפרווה, אז די מענטשן זאלן געדענקן וואס איז דא געשען. געשטאנען ווייטער אין די משנה, פרסו סדין של בוץ. מ'איז געגאנגען צו די מקווה, מ'האט אויסגעשפרייט דארטן א סדין של בוץ. פרעגט די גמרא מאי שנא של בוץ, פארוואס דווקא פון לינען? אמר רב כהנא כדי שיכיר שעבודת היום בבגדי בוץ. מ'וויל פשוט דערמאנען דעם כהן גדול, דו גייסט יעצט מאכן די עבודה, דו גייסט יעצט אריינגיין לפני ולפנים, דו גייסט יעצט מאכן די גאנצע עבודה פון יום כיפור, געדענק ס'איז אלעס בבגדי בוץ. ס'איז יום כיפור, נארמאל גייסטו טאקע מיט שמונה בגדים, אבער יעצט איז אלעס בבגדי בוץ, פארדעם האט מען אויך אויפגעהאנגען א ליילעך וואס דאס איז געווען געמאכט געווארן פון בוץ. בשחר היה לובש פלוסין של שמונה עשר. האבן רב חמין געזאגט אין די משנה, זאלסטו וויסן, ס'איז געווען צוויי סעט קליידערס. ס'איז געווען די סעט קליידער וואס מיט דעם האט ער געמאכט די גאנצע עבודת יום הכיפורים, שפעטער געווען נאכאמאל א סעט קליידער וואס מיט דעם האט ער ארויסגענומען די כף ומחתה וואס האט אינעווייניג געלאזט דעם קדשי קדשים. זאגן חכמים זאלסטו וויסן אזוי, די ערשטע סעט קליידער מיט דעם גייט ער מאכן עבודה של פלוסין, א טייערע פלאץ, גאר חשוב, ס'איז געווען ווערט אכצן מנה, די פון נאכמיטאג, אויך א חשוב'ע זאך, אבער 12 מנה, און אין טאטאל איז דאס דרייסיג מנה. און אויף דעם פרעגט די גמרא איין מינוט, ותנא מנינא אתא לאשמועינן? די תנא קומט אונז פשוט צו געבן אביסל מעט לעסענס, אכצן מיט 12 איז דרייסיג, שקויעך, קומסט מיר אויסלערנען רעכענען דא? וואס טוסטו מיר דא? פארוואס דארפסטו מיר דאס דערמאנען? נאר וואס הא קא משמע לן דבצר מהני לא נעביד. די תנא וויל דיר זאגן זאלסטו וויסן, ווייניגער ווי דרייסיג דאס טאר עס נישט זיין, ס'מוז האבן א געוויסע סטענדערט, ס'מוז האבן עפעס א געוויסע חשיבות, איז ווייניגער ווי דרייסיג דאס זאלסטו נישט טון. און נאך א זאך וויל איך דיר אויסלערנען, אז די טאטאל מוז זיין דרייסיג, אבער אי הא אי בציר מהני וטפי אהני לית לן בה. ווילסט אביסל אראפנעמען פון שחרית און עס אריבערלייגן צו ערבית, דאס הייסט דו ווילסט אביסל טוישן די פרייזן, קענסטו דאס אויכעט מאכן. און די ראשונים קלערן, קען איך מאכן די פון אינדערפרי ביליגער און עס געבן פאר די קליידער פון נאכמיטאג, אדער נאך פארקערט, על כל פנים דאס איז שוין א שמועס א סעפערט שמועס צו מען קען דאס מאכן. אבער וואס איך וויל דיר אויסלערנען זאלסטו וויסן, ווען איך זאג אכצן, מוז נישט דווקא זיין אכצן, ווען איך זאג 12 מיין איך נישט דווקא ס'מוז זיין 12, נאר אין טאטאל צוזאמען מוז עס אנקומען צו דרייסיג. זאגט די גמרא דכולי עלמא מיהת דשחר עדיפא, אבער דאס איז יעדער איינער מסכים, די קליידער פון אינדערפרי, וואס מיט דעם האט ער בעצם געמאכט די רוב עבודה, דאס איז געווען חשוב'ער. אויף דעם פרעג איך דיר מנלן, ווי ווייסטו דאס? אמר רב הונא בריה דרב אילעא, זאגט רב הונא בריה דרב אילעא, אמר קרא, די פסוק זאגט אונז, בד, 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 בד. די תורה זאגט אונז, ווען מען הייבט אן צו גיין מאכן עבודה, דא בעצם רעדט זיך די פסוק גלייך אין אנהייב, ער האט יעצט געמאכט די גאנצע עבודה, די וואכענדיגע עבודה, די קרבן תמיד, די מנורה, די קטורת בעצם, ער גייט יעצט מאכן עבודת הקודש, ער גייט יעצט אנהייבן צו מאכן עבודה פון יום כיפורים, זאגט מיר די תורה, כתונת בד קודש ילבש, ומכנסי בד יהיה על בשרו, ואבנט בד יחגור, ומצנפת בד יצנוף, נאכאמאל בד, נאכאמאל בד, נאכאמאל בד, נאכאמאל בד. זאגט ער, זאגט, פארוואס זאגט די תורה חזר'ט עס איבער נאכאמאל און נאכאמאל, זאלסטו וויסן אז מבחר בבד. גיי נישט סתם עפעס נעמען דא, ניין ניין ניין, די עבודה פון אינדערפרי, דאס הייסט די ערשטע עבודה, וואס מיט דעם גייט ער דריי מאל אריין אין קדשי קדשים, האט א מורא'דיגע חשיבות, מער ווי די וואס קומט שפעטער. שפעטער גייט ער נאכאמאל אריינגיין, ער גייט ארויסנעמען די כף ומחתה. אבער ניין, בד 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 בד, צו זאגן זאלסטו וויסן די עבודה פון אינדערפרי, די עבודה פון וואס מען רעדט דא, דאס איז די חשוב'ע און דאס דארף זיין טייערע און בעסערע קליידער. פרעגט די גמרא נאך א קשיא, ולבשו בגדים אחרים ולא יקדשו את העם בבגדיהם. מען רעדט דארטן פון יחזקאל הנביא, ער האט געהאט א נבואה פונעם בית שלישי, ווי די פסוק זאגט אונז דארטן, והיו בבואם אל שערי החצר הפנימית בבגדי פשתן ילבשו ולא יעלה עליהם צמר. די קליידער קען נישט האבן אין זיך וואל, דאס הייסט מען רעדט דא פונעם כהן גדול, די כהן גדול'ס קליידער וואס נארמאל האבן זיי יא וואל, דא ניין, ס'קען נישט האבן קיין וואל, ווען איז דאס יום כיפור? איז רעדט מען דא יעצט ווייטער אין די פסוקים, און ער באשרייבט אביסל וואס האט אויסגעזען דארטן, און ער זאגט די לעצטע פסוק זאגט אונז ווייטער דארטן ולבשו בגדים אחרים, ער גייט ארייננעמען, ער גייט נאכאמאל אריין לפני ולפנים, ארויסצוברענגען די כף ומחתה פונעם קטורת, ולבשו בגדים אחרים, אויף דעם דארף ער אנטון אנדערע קליידער, און ווי מ'האט שוין פריער דערמאנט, הגם אין די תורה שטייט עס נישט, אבער הלכה למשה מסיני ווייסן מען דארף טוישן קליידער. און ווי די פסוק ענדיגט, ולא יקדשו את העם בבגדיהם, די כהנים קענען נישט ארויסגיין זיך דרייען צווישן דעם עולם מיט די הייליגע קליידער, דאס נישט, אבער ס'איז א צווייטע זאך. די גמרא פארלייגט זיך יעצט אויף די ווערטער ולבשו בגדים אחרים. וויל ער זאגן אזוי, מאי לאו אחרים חשובים מהן, ווען די תורה זאגט מיר, טו אן אנדערע קליידער, וויל ער מסתמא זאגן אז ס'איז געווען די סעט פון אינדערפרי, און יעצט אחרים, יעצט קומט נאך בעסערע, נאך חשוב'ערע. איז אויב אזוי פרעג איך דיר, דו האסט מיר געוואלט זאגן, זאלסטו וויסן, די קליידער פון נאכמיטאג, אביסל א שוואכערע מדריגה, אינדערפרי דאס איז געווען די חשוב'ע, די חשוב'ע קליידער. אבער דא זע איך דאך ניין, ולבשו בגדים אחרים, וואס דאס רעדט מען דאך דא ארויסצונעמען די כף ומחתה, און אחרים לכאורה איז משמע, ברענג עפעס בעסערע קליידער, חשובים מהן. און אויף דעם זאגט די גמרא לא, אחרים פחותים מהן, וואס ער מיינט צו זאגן, ברענג אנדערע קליידער, ווייל ס'איז טאקע הלכה למשה מסיני מען דארף טוישן קליידער, אבער די קוואליטי, די פרייז פון זיי, דאס איז אנדערע פחותים מהן, שוואכער ווי די וואס עס זענען געווען אינדערפרי. אויב אזוי שטימט עס זייער גוט מיט אונזערע משנה, אינדערפרי האט ער געהאט חשוב'ערע קליידער, און שפעטער נאכמיטאג ווען ער גייט ארויסנעמען די כף ומחתה, דאס איז געווען עפעס א שוואכערע מדריגה, עפעס א שוואכערע לעוול.